Okay, thank you. So you've been talking about why you should do or would do or think about doing mindfulness. And I've been thinking about it as well, of course. なぜ皆さんがね、マインドフルネスに興味を持ったかっていうお話をしていただきましたけども、私も、同じように考えていました。And I came up with three levels in which you can look at it. The first level is the level of your personal experience. このマインドフルネスの、必要性みたいなのを3段階に分けて考えてみます。1つ目は、個人的なレベルで。People in my groups tell me that they feel better, that they sleep better, that they have less stress, that they have less reactivity, so they feel that they've improved in well-being. 私のところに来てくださるクライアントさんはもちろん気分の回復だったり睡眠やストレスの状態が良くなったということで、マインドフルネスを実践してくださっています。It's almost for everybody in my groups, and that's probably because I do a personal intake conversation, getting to know each other before, like we are doing right now, so that you know what you're getting into. このようなコメントはですね、私のセッションに参加してくださった方、ほぼ全員から出ています。それはやはり始まる前にそのインテークですね、最初の初回面接などでヒアリングをすることによって、何をすべきなのかっていうその目的がよりクリアになっていくからだと思います。Also, the trainers themselves experience benefits, and I think that's also one of the reasons why mindfulness is becoming so popular, because it's a very nice way to help people. And not only for the people, but also for me. またですね、マインドフルネスというのはクライアントさんだけではなくて、その指導する方の立場ですね、支援者側の方も同じような効果が得られるということで、それがその人気につながって、需要につながっているんだと思います。私自身もそれをすごく感じています。The second way to look at it is because there are a lot of scientific publications on the effects of mindfulness. また2つ目はですね、科学的な、にも証明されているということですね。科学的な根拠も出ています。And I'll just mention a few because there are so many, just a few. すごくたくさんあるので、その中のいくつかだけを紹介させていただきます。The first one is for me involved with healing processes. Very interesting. It's the psoriasis research done by Kabat-Zinn himself in 1998. 1998年にこれはカバットジンによる研究なんですけど、感染の、皮膚のですね、感染の研究です。The psoriasis is something to do with the skin where you have rashes. この、感染っていうのは皮膚の、炎症が起きるんですけれども、And these rashes are treated in ultraviolet light boxes. その皮膚の炎症っていうのは紫外線で、治療していくんですね。And you can measure before and after a series of those treatments the shrinkage of the skin rash. その、ビフォーアフターでその感染の皮膚の炎症がどれぐらい変化があったかっていうのを見ていきます。Normally, they put people in those light cages with some relaxing music. 通常はその光に当てながらですね、心地よい音楽を聴きながら行っていきます。Because it's a procedure, it takes about 3 weeks with daily radiation and with a growing amount of time. So you start with 1 minute and then you end up with 10 minutes.
3週間にかけて徐々にですね、光を浴びる時間を増やしていくような治療です。最初は、3分間、それをだんだん、10分間ぐらいに伸ばしていきます。So they did research where they make two groups of patients, one group with the relaxing music and the other group with some kind of exercise we just did. 2グループに分けた研究で、1つのグループはそういうヒーリングミュージックをかけたような、リラックス系の音楽をかけたグループで、もう1つはなんかこう運動するようなグループでした。And they found that in the, you can say, the meditative recording group, the skin rashes diminished much faster and much more than in the other group. 瞑想しながら行ったグループはですね、その感染の状態が早くより小さくなっていったという結果が出ました。It worked even better than the researchers expected. So here is something visible of the self-healing aspect of meditation. なので、瞑想することによって、実際に狙った結果よりもさらにいい結果が出たので、この瞑想というものがこういうフィジカルな症状にも効くんだということが分かったんですね。And the other is kind of similar, is a research about the immune function by Richard Davidson. もう一つがですね、こちらと最初のと似ているんですけれども、免疫の機能についての研究をデビッドソンが行ったものがあります。There they did research in companies with a lot of people who are working in the companies, and they injected them with a little flu vaccine. このある企業でですね、感染症の注射を行うという実験をしました。They also divided them into two groups. One group, just what they always do when you have a flu. Maybe you stay in bed, or maybe you take a cough medicine, or just as regular. We call it in science. Treatment as regular. 大体こういうフルーって、インフルエンザとかの、注射を打ったときに、通常、もう一つのグループは通常おとなしく静かに休んでいるというグループです。And the other group was in some kind of Mbsr training program for a couple of weeks with daily meditation practices. でもう一方のグループは Mbsr ですね、マインドフルネスのストレス低減法の実践を行ったグループに分けました。And also here they found that the meditative group recovered much faster than the treatment as usual group. その通常の治療法で行ったグループよりやっぱりその瞑想のグループの方がより良い効果が、より早く治るという結果が出ました。So also a very interesting effect of meditation and self-healing processes. なのでこの自己治癒力にもこの瞑想というものが働きかけるということが分かったんです。And if you're interested in this kind of research, you can find them easily on the internet by Google the names of the researchers, or otherwise send an email to Kenya and he will send it to me, and then we'll get you the research papers. このような研究に興味がある場合は本当にもう Google とかで、検索をかければすぐたくさん出てくると思いますし、何か特定の、ものをお探しであればもしかしたら、この事務局の方に連絡していただければですね、私の方とコンタクトを取り合ってですね、何かご紹介できるものもあるかもしれません。And I think a very interesting research field is what is happening now on the area in neuroscience with the research into brain function. そしてもう一つのエリアがですね、領域がその神経学的な
領域ですね。そして脳の機能についての研究です。And I'll come back to this later, but these are three names of three researchers who've done tremendous work with finding results on this. この、後でまたお話ししますけれども、特にこの研究においては、これらの3人の研究者が非常に有名です。Richard Davidson and Daniel Coleman wrote a book in where they described their research in the past 40 years on the area of meditation and mindfulness. Very fascinating. この、リチャード・デビッドソンとこのダニエル・コールマンさんが、研究した40年にかけて研究した、瞑想の研究がとても興味深いです。Richard Davidson is the picture on the right is Baccio Ricard, is a Buddhist monk and scientist. このリチャード・デイビソンっていうのはですね、この右側の写真の人なんですけども、この赤いその僧侶の服を着ています。And he was very interested in cooperation with this kind of fundamental research on the brain function in long-time meditators. 彼は非常にこのような領域での研究に興味を持っていました。And you can see him with all the dots on his head. It's for measuring brain activity. これをこの装置をつけることで脳がどのように機能しているかっていうのをこう調べるんですね。And what's interesting is that they measure his brain activity and then they let him hear a loud sound, for instance, where youその脳の活動のサイン、シグナルを聞いて音もするそうです。And they found that he had a much quicker response back to normal. その反応がですね、より早いということが分かったんですね。So he readapted quicker than normal people from, yeah, you can say from something that makes you become, how you call it, some frightening exposure was it. It was a small frightening exposure and long-time meditators recover faster than other people. その何かちょっと恐怖体験、怖い体験をしたときも、普通の人よりもその瞑想している人の方が早くこうリカバーすることができたんですね。And the other is just a graph of the amount of mindfulness journal publications in scientific medicine magazines over the past since 1980 till 1918, and you see it's growing exponentially. このグラフはですね、その科学的なその論文などの投稿の数なんですけども、1980年代からこう今にかけてのグラフなんですけども、このように非常に、数が増えてきています。Then it's interesting. So we saw that mindfulness, let's stop sharing for a minute. Oh. Okay. So then you see that mindfulness or meditation practices has very big results on the healthcare and on your well-being. But then it's interesting to talk about what is mindfulness, what is Mbsr, what is it actually? このようにですね、マインドフルネスが大きなさまざまな領域でこう結果が出ているっていうのをご覧いただけたと思うんですけど、では実際にそのマインドフルネスっていうのが何なのかについてご説明をしたいと思います。And I think it's an inborn quality that is part of our human kindness, of our being human. この私たちが生まれ持ってきた性質に関わるんですね。
It's about being aware of what is happening around you, what is happening inside you, the moment that it's happening. そしてこの今自分の身の回りに起こっていることについて気づく力とか、自分の中に起こっていることに気づく力ですね。So it's got something to do with being conscious, being aware. この意識を向けるっていうことについてです。So it's innate. The other is it is a practice where you can practice to become aware of this and where you can learn to recognize this quality as a first part of our human experience. 生まれ持っての将来私たちが人として持っているいろんなものに気づく力というのと、そしてまた意識的にそれに気づいていくっていう力ですね。And you can also call it that it is getting out of the thinking minds to the experiencing minds, and that is mostly the heart. So out of the mind into the heart body. そしてそれはですね、考えるものと、その感じるものに分かれます。So I think it's a quality that can bring balance to our thinking quality. The being awareness of the heart and the body brings the mind into balance, because a lot of problems in our society and in our life are coming out of our mind being too active. その考える部分と感じる部分っていうところのバランスを取ることが非常に大事です。で、私たちの多くの問題っていうのは考えることばかりに集中していることによって起こってしまうんですね。It's not that thinking and mind is bad, because we have very creative powers in it. We can write books, we can draw paintings, we can explain the most wonderful things, we can build buildings. We can't do that without our brain, without our minds. But too much thinking is very much limiting. 考えるということが決して悪いということではないですね。もちろん考えることによっていろいろなことができます。本を書いたりとか、建物を建てたりとか、いろんなことを可能にしてくれてるんですけれども、それをやりすぎてしまうということに問題があるんですね。And one example of that, for instance, is when you're walking and you're thinking about things. You're walking a little bit daydreaming. So you're very much in your mind, and then you don't notice what's happening around you, and you could just bump into someone because you're not aware. 例えばですね、どこか外を散歩しているときにぼーっといろんなことを考えてたりするとですね、気がついたら何かにぶつかってしまったりするわけですね。それはご自分が今どこにいるかっていうことに気がついてないから起こるわけですよね。Okay. So that brings me to the next slides. This is the first one, and then the next one. 次のスライドに行きますね。Okay, we go to the next. That's this. That mindfulness, you can say, is consciousness. A consciousness that arises from being aware of what is happening at the moment, how it affects you, and how you respond to it. このマインドフルネスっていうのが、やっぱり意識は気づきがあってこそできるものっていう考え方があって、そして何が起こっているのか、そしてそれがどのようにご自分に影響があるのか、そして自分がそれに対してどのように反応するのかっていうのが、あります。When you, for instance, look at this picture, you can have thoughts about it. You can think, wow, it's beautiful, or wow, it was boring, or how did you get the teapots, or whatever. So when you look at a picture, there are thoughts.
例えばこの写真を見るだけでもですね、例えば見たときにはいい写真だねと思ったり、なんかつまんない写真だねと思ったり、この、お急須はどこで買えるのかなと思ったりっていう反応があります。And when you look at the picture, you can also have a feeling about it. You can think this is pleasant, or this is not so nice, or boring, or I think I would like to have a cup of tea now, whatever. So it brings also a kind of sentiment, a kind of feeling with it. そしてそれを見たときに考えと同時にまた気持ちも湧き上がってきます。感情ですね。心地いい感覚なのか、不快な感覚なのか、なんかつまらないとか、何か欲しいな、このお急須が欲しいなっていう気持ちになったりとかですね。感情も湧き上がってきます。And it can also be that your body responds to this picture with relaxation feelings, with becoming aware of that you now breathe out or breathe in. So that can also be happening. そしてまたその時に体の感覚も変化がありますですね。そのリラックスした感覚なのか、呼吸の出入りを感じたりするのかですね。体の感覚も伴います。And you can say that in mindfulness training, we practice to become aware what's happening in the mind, what's happening in the heart, what's happening in the body. マインドフルネスというのは自分の思考に気づいたり、自分の体の感覚に気がついたり、そして自分の、感情に気がついたりっていうことがあります。So I will give you some more pictures to feel what the response is in your mind, if it starts to think or starts to judge or starts to drift away. 今から写真を見ていただきますけども、またご自分のそのマインドがどうなるかですね、何か評価判断をする感じになるのか、何か考えたりするのかですね、それを見ていただきたいと思います。And how your heart responds by tightening because it's scary or whatever. It is all safe pictures, don't worry. But the way your heart responds by tightening or opening. そしてまた体がどうなるのか、例えば心臓がキューって窮屈に締まってくるような感じがするのか、怖いなって感じたり、でも今からお見せする写真はそんな怖いものは見せないので大丈夫ですけど。Your feelings are about it's pleasant or unpleasant or neutral. That's all. 感じる感情っていうんですね。何が湧き上がってきてもそれも自然なことです。Or what the picture does to your body if you feel some tightening or some relaxation or something else. 体の感覚が窮屈に感じるのか、少しリラックスしたように感じるのか、それともその他の感覚なのか、それも見ていってください。So I will show you a few pictures now, and you take good care of what's happening to you when you see the picture. 今から写真を見せますので、それに対してご自分がどのような反応があるかっていうのを観察してみてください。体の感覚や感情ですね。そして思考です。And it can be different for anybody. I looked at these pictures with my wife this morning, and when I said, well, I think that is rather nice, she said, well, I think it's rather scary. So it's personal. でそれらの体験というのは人それぞれによって違くていいんですね。今朝私もその写真を見ながら、奥さんとお話をしてたんですけど、私はすごくいいねと思ったんですけど、奥さんは少しちょっと怖いわっていう反応があったり、それはもう個人的なものなので、どのような反応があってもいいんですね。So just be open and be aware. そしてご自分の気づきにオープンでやって、気づきの力を引き上げていきましょう。Maybe you also notice that the experience can change.
もしかしたらご自分の体験が変わるかもしれません。That there's an initial reaction and then there's a second one. それは最初の印象と、しばらく見ているうちにまた印象が変わるかもしれないということです。This is a temple card out of the Rijksmuseum here in Amsterdam, but it's definitely from Japan. これはもちろん日本から来たものだと思いますが、アムステルダムのお寺にある像です。仏像ですね。And for me, it brought a reaction of some frightening because it makes me the effect of I'm afraid of you. When I would meet you, I would be afraid of you because he's a protective deity. But my wife said, well, I think it's very comforting because I know he's there. 最初はすごく私にとってはちょっと怖いなっていう守護神のようなものなのですごい怖いなと思ったんですけども、よく考えてみれば守ってくれてるのでいいなっていう感情も湧いてきました。So make a small internal note what you noticed the moment you saw the picture and afterwards. その最初に第一印象、この写真を見た第一印象としばらく経ってから感じることみたいなのをちょっと頭の中で味わってみてください。Okay. I have 4 pictures. This was one. 4つ写真があるので、これが1枚目ですね。Okay, next one. 次はこれです。Also, a range of options is possible. もちろんいろんな選択肢があります。Some people have to laugh at it. Some people think, oh, what a weird person is that? もちろんこれを見てなんか変な写真って笑う人もいれば、なんか変な写真ってなんかへんてこだなと思う人もいるかもしれません。Or others might think, I won't like to meet you in a dark street. それとも、こういう人とは夜の暗い道では会いたくないなって思われるかもしれませんね。Yeah, this is me on the ferry in Amsterdam where we are obliged to wear our mouth masks. アムステルダムのフェリー乗り場なんですけども、私たちもこのマスクをしなくてはならなかったんですね。And because of my hairdo, I have to wear a hat. 私の髪の毛の事情もあるので、こうやって帽子もかぶらないといけないんですね。Okay, we go to the third one. Again, initial reaction, and then what happens after. 3つ目の写真に行きます。また第一印象としばらく見た後の感想を、観察してみてください。I don't think I have to explain a lot with this picture. これはもうご説明はいりませんね。So just let the picture sink in and notice the body, the breathing. ご自分の体の感覚や呼吸の感覚も観察してみてください。The thinking, the thoughts. そして思考も。Okay, and then the last picture. そして最後の写真です。Just a Dutch landscape with the trees
blue air, オ a ランダ little の object. 風景です。Okay. The effect of green, of woods, of forests, of walking there, of being there. Our brain has the opportunity to also respond to pictures. You don't have to be in the actual place to get a reaction. ご自分が実際にその場に行かなくても、この木やこの森のから得る効果みたいな影響みたいなのはすでに受けるんですね。And I think just walking in the forests is something that I think in Japan you have a special word for that. Is Shin-rin Yoku or something like that? Yes. 日本ではこうやって木の森の中を歩くっていう言葉が森林浴っていう言葉がありますよね。I like it very much. その言葉が好きです。Okay. Good. Then we can wrap this up. That you can say that mindfulness is the awareness, the consciousness that arises as a consequence of paying attention in a specific way, like we just practiced. そうですね。このじゃあマインドフルネスについてまとめていくと、マインドフルネスとはこういう気づきや意識ですねが、ある特定な注意の払い方をすることによって、湧き上がってくる感覚です。So it is the specific way is you do it on purpose and perceptive. So you open yourself. その特別なやり方でっていうのは意図的にということと、その自分のこう受容的になるっていうことですね。Okay. Are you there still? 皆さん大丈夫です。ついてきてますか？ We're back. So on purpose and perceptive, the second way is it has to be kindful and curious, and traditionally it's called non-judgmental. そして2つ目のやり方としては優しく興味関心を持ってっていうことで、これは価値判断をしないということですね。Because I read in the papers that the American army has trained its sharp riflemen who shoot very adequately have been trained in mindfulness. For me, that's impossible. They could have been trained in concentration exercises, but because killing someone is not kindful, it couldn't be mindfulness. 例えば単に集中っていうことだけで言ったら、アメリカ米軍の兵士さんたちが銃を持って何かこう狙いを定めてこう銃を撃っていくっていうことも、集中っていうことです。それをマインドフルネスっていうかといえば、やっぱりこれはマインドフルネスとは言わないと思います。そこにはやっぱり優しさが、何か誰かを殺すとか標的にするっていうことは優しさが欠けていますね。Okay, so mindfulness and kindfulness are one of each other. They belong to each other. なので、マインドフルネスということと、こう優しさを持って思いやりを持つっていうことは、同じことになります。And the third part is it is in the present moment, at this moment where it's happening. It's not about the past, it's not about the future, it's about the here and now. そしてそのマインドフルネスということは今ここのその瞬間を対象にします。それは過去のことでも未来のことでもなく今この瞬間のことを対象にしているんですね。